Gran plezir pou akeyir zot dan nou lakwizinn Manzon Veg. Mwa avek mo lekip Manzon Veg, zordi nou pe amenn enn nouvo ti reset pou zot ki nou apel sa bol ranverse. E dan nou bol ranverse ki nou ena, nou ena diri mem, e biensir nou diri nou'nn fini kwi, epi nou ena bred, samem ki nou dir bred sinwa, karot, soufler, brokoli, lapoud kanz, disel, dipwav, zinzanm, epi nou ena tevkonn. Biensir, mo tevkonn, mo'nn fini koup li tikib tikib, mo'nn fini frir li tou. Epi, mo ena soya, soya nwar sirtou, mo'nn fini bouy li, zis mo'nn bouyant li. Nou ena pwavron rouz avek ti may. San tarde, e plis lor la, nou ena delwil e soya sos, samem ki nou dir siav, avek nou ena enn tipe pire tomat. Right. San tarde, nou atake. Kouma nou atake? Nou atake ek nou bred mem premie. La, mo ena mo bred, mo koup li inpe, valer enn 2 pous, 2 pous longer koumsa. Vwala. Epi mo ena mo karot. La zot pou trouve mo karot, get kouma mo'nn koup li. Li'nn vinn kouma ti fler, ti fler. Aster, mo donn ou enn lide kouma mo'nn fer li pou vinn kouma ti fler. Dizon sa mo karot, mo'nn fini netway li. La mo pran li, mo fer li fer enn ti kanal ladan, enn ti. Vwala, nou tir li koumsa, enn ti kanal, nou tir li koumsa. Samem ki nou dir lakwizinn li enn art. Vwala. Touzour avek enn ti pasians, nou tir li, li pou paret enn ti desin. E sa ti desin la, li atiran, ou konpran? Lakoz sa ki nou fer li, fer enn ti desin pou li atir latansion nou dizesion. Vwala, lerla nou koup li rondel, rondel koumsa. Vwala, li fini vinn enn ti fler, enn ti dekorasion. Aster pa zis dan bol ranverse tousel ki ou kapav met li koumsa. Ou kapav dan ninport ki manze, ki ti kari ou pe kwi, ou pe met karot, ou kapav fer li enn ti desin koumsa. Touzour, ou va dir enn ti zes, enn ti zes tou li konesans. Vwala, la nou ena nou ti may, nou koup li. Get kouma mo koup li. E enn ti bol ranverse dan lamezon, bien, li bien funny pou manze. Touzour nou bizin fer enn fason. Parfwa, nou kontan al manz enn tigit manze, tou kalite, me nou fer enn ti manze funny lakaz, li top net sa. La nou karay inn sofe, nou met inpe delwil ladan. Kontigne avek nou may, right, nou gagn sifizaman, ase korek, la li bon. E la nou ena nou soja, mo'nn fini bouy tou, nou met li dan, nou pran enn tipe dipwav. Plis nou pran nou bred, e remark nou bred, sa bred la, so fey fey la, li enn kote, e sa baton baton la enn kote. Mo met baton baton la avan, parski baton baton la, li dir enn tipe pou kwi, li kwi ladan. La, li kwi. Enn ti linstan li kwi, li rousi ladan koumsa. Epi nou ena delo. Touzour nou gard delo dan enn ti bol akote nou. Aster nou met so bred. Nou kapav met so may osi, pa de problem. Nou pran tigit delo koumsa, nou spring delo la, nou aroz li koumsa. Tande sa son la? Sa vaper ki sa fer la, saler la, li kwi sa bred la, la. Li sote la. La nou fer li enn sote. Epi nou ena nou pwavron, nou koup nou pwavron touzour. E biensir nou met enn pwavron rouz, parski kifer mo'nn swazir enn pwavron rouz, la brokoli li ver, bred li ver, Nou konpran, li tro boukou ver pou ena. Nou dakor, nou kontan nou pei Green Island, me nou kontan tigit nou, hein, pou rouz la osi. Parski dan nou pavion, ena rouz tou li. Nou met pwavron rouz. Epi nou met nou soufler, nou met nou brokoli, nou kapav met nou karot osi. Nou met enn tipe disel. E nou deza pou met siav ladan. Siav, li enn zafer li sale sa. Lakoz siav la, li nwar, mo pa met tro boukou siav, li vinn tro nwar, li pa atiran kouler la. Me nou met enn tigit disel, lerla nou, on va dire, siav la nou tenn li pou li zis donn so gou. La nou kapav met so tev konn. E plis nou met so zinzam tou. Zinzam la, li donn li enn tipe gou ankor ladan. Trouve kan mo met zinzam la, la, li dernie koumsa. Li vinn top net. La, pou trouve, li inpe, li sek net. La, nou azout delo ar li, fer li vinn lasos. Nou kapav azout delo enn tipe ar li. Taler delo la, li pou sere li. Nou bizin enn tipe lasos osi ar li. La, nou les li mizote, les li kwi enn ti moman. Apre nou vinn chek li kot li arive. Avan ki nou sa, nou met inpe dipwav ar li ankor. Vwala. Aster, nou les li kwi enn tipe, parski tou inpe kri ladan, nou les li kwi enn tigit. Dan 3 minit, 2 ou 3 minit, nou vinn chek li kot li arive. E vwala, nou gagn nou 2 minit koumsa, nou chek li, gete kouma li pe kwi. La, nou met so bann ingredian swivan ki nou ena ladan. Dizon, kouma nou ena pire. Azout enn tipe pire ladan. Pire tomat, sa li ranz li enn tipe. Epi, nou ena enn tipe siav. Nou vir li. Aster zot pou trouve, va dir li tro delo delo, nou al ser li enn tigit, la nou met so lapoud kanz. Lapoud kanz ou konflor, ninport, enn tipe delo, koumsa nou deley li. Right? Nou deley li avek nou ledwa koumsa, li pa de problem. Vwala, enn tipe. Siper. Siper. So kouler tou bien, zoli, sa pire tomat la, linn ranz kouler la, e plis siav la osi, ou trouve mo pa'nn met boukou. La, linn fini pare, nou tegn dife. Nou'nn fini pare. Aster nou prepar nou bol ranverse, sa. Bol ranverse, se sa ki nou dir sa kefann. Si zot ole dir li bol devire osi, pa de problem. Parski li pou al devire mem sa. Right, la nou ranpli li dan nou bol. Get kouma mo fer. Nou ranpli li dan nou bol. Poz li la, nou pran lot. Siper. Me kan zot pe ranpli li, zot bizin sir ki, va dire, li gagn tou bann legim ki ena ladan. Va dir, li ena tou legim melanz, li melanze, li gagn tou legim konplet. Kapav enn gagn karot, enn pa gagn karot, zot bizin, touzour bizin top lespri. Servi knowledge. Vwala, nou'nn fer trwa bol. Vwala. Top net. Kefann inn fini pare. Aster, isi zot pou trouve la, mo ti ena mo diri, mo'nn fini kwi, diri soso mem. San tarde, lerla nou pran, nou ranpli li dan bol la. Siper. Nou pez enn tipe. Pou ranverse. E sa, li bon kan pou manze so so. E sirtou si ou gagn satini pomdamour, ti pima, kotomili, bien ou bien ranz li, sa top net. La, mo met li la, mo ranpli lot touzour. Vwala. Pres, pres li enn tigit, pez li. Nou ena nou dernie ti bol, trwa bol nou'nn fer. E nou'nn fer trwa bol, misie, madam e peti prins. Lerwa, larenn avek le peti prins. E biensir, kan zot pe met sa diri la, li bizin diri ki'nn kwi deswit, savedir li so. Parski sa bizin manze so so mem sa. E mo konsey bann dimoun manz manze so. Kifer bizin manz manze so? Manze so, kan ou pe manze, ou pa bizin depans boukou lenerzi, sa dizesion la, pou depans boukou lenerzi pou dizer sa manze la, pou sof sa manze, pou dizer sa manze la. Kan ou manz manze so, li ed li, dizesion li al vit. Vwala, la nou'nn fini fer li. La nou ki nou fer, nou pran nou lasiet, nou met li koumsa, lasiet lao, apre nou devir li, se enn bol devire, nou ranvers li, bol ranverse, ke fann. Vwala. Vwala. Aster kan ou ranvers li, bizin pran boukou prekosion. Pangar ler ou pe ranverse, bol al isi, lasiet al isi, problem. La, get kouma li ete, nou'nn fini ranvers li. Lerla kan ou pou lev li, savedir touzour tourn, tourn li koumsa, lerla ou lev li. Tin, tin, tin. Vwala. Se sa nou bol ranverse. E avek enn satini kotomili, zot akonpagn sa, satini pomdamour, mo dir zot bon lapeti. Bann ingredian pou bol ranverse: de tas diri, demi tas soufler, demi tas brokoli, enn tas pwavron rouz, enn tas soya, enn teokonn, enn tas karot, demi tas mais, baby corn, enn kuiyer a kafe zinzanm rase, demi kuiyer kafe dipwav an poud, trwa kuiyer a bous pire tomat, de kuiyer a bous lasos soja, setadir siaw, enn kuiyer a bous lapoud kanz, delwil, delo ek